Amigunan, despues di un kambio di bistí i di aparensha nos ta bèk ku bo ku mas informashon for di Kòrsou. Despues ku aña a bòltu, kampaña elektoral a start sali pa yega su final riba dia 25 di febrüari próksimo, ora pueblo di Antia bai urna pa eligí su representantenan pa Parlamento di Antia. Entre awor i pa 25 di febrüari tin hopi kos ku mester pasa i kada partido individual ta trata na hasi lo máksimo posibel uso di nan tempu ku a sobra nan. Aktualmente polítika di Antia ta den un espera enorme riba kiko ta bai ta e resultado dje elekshon di dia 25 di febrüari próksimo. Pueblo di Antia mester bai eligí un parlamento nobo i konsekuentemente naturalmente un gobièrnu di Antia nobo. For di despues dje dianan di fiesta, esta Pasku i tambe kambiamentu di aña, kampaña a start pa e diferente partidonan polítiko pa asina haña mas tantu simpatisante ku ta posibel, ku lógikamente ta e votadornan ku por duna e diferente partidonan un kantidat di asiento pa den parlamento. Despues di firmamentu di e lista, e partidonan a kuminsá realmente ku nan kampaña elektoral. Kada partido tin regularmente enkuentro ku nan simpatisadornan. Na radio, den korant i na televishon diariamente tin informashon di ideologia i plan di akshon di e diferente partidonan. Ounke ku na Kòrsou, Aruba i Boneiru temporada di elekshon ta kai pareu ku temporada di karnaval, tòg e diferente partidonan ta trata na profilá nan mes mas tantu ku ta posibel na pueblo. Asina ta ku kada partido, por ehèmpel, a laga komunidat sera konosí ku e personanan ku ta riba lista di nan partido i kada partido a splika kontenido di nan programa di akshon kual ta duna un bista dje puntonan ku e partido ta duna prioridat na dje. E dos puntonan ku tur partido a menshoná komo prioridat ta kombatimentu di kriminalidat i uso di droga, loke ta dos problema grandi ku komunidat ta pasando aden. Mayoria partido ta menshoná ekspertonan ku ta riba nan lista ku si partisipá na un eventual gobernashon mester bini ku solushon konkreto pa ku e problemanan ei. Otro puntonan ku e partidonan ta pone hopi énfasis riba dje ta e situashon sosial, finansiero, ekonómiko i enseñansa di nos pais. E dies dianan entre karnaval i elekshon ta pinta di bai bira e kulminashon dje kampaña elektoral. Kada partido lo trata na último momentu pa haña mas tantu simpatisante posibel. Pero, simpatisante solamente no ta e kos, ta e voto ta konta i ta 25 di febrüari so por determiná ta kua partido a haña konfiansa dje pueblo antiano.